À l'heure où notre Premier ministre bosse fort sur la simplification de l'usage des pesticides et engrais chimiques en France, il y a des plantes considérées comme des mauvaises herbes qui nous regardent et qui se foutent bien de notre gueule. À commencer par l'ortie. Oui, gna gna gna, elle pique, mais c'est surtout la star des plantes alliées pour mettre la misère au mildiou, aux pucerons et autres parasites nuls. En plus, c'est un super engrais qui réactive la vie du sol. Bon, nous, on peut aussi s'en faire des petits pestos avec ses feuilles, mais c'est pas le sujet. On passe à la consoude, la plante qui soude. Cette plante indigène que l'on retrouve souvent dans les zones humides est une bombe nutritive. Elle est riche en azote, en silice, en potassium, en magnésium, en fer. Elle améliorera donc la capacité cicatrisante des végétaux, ce qui les rend plus résistants aux intempéries, aux ravageurs et autres maladies pourries. Elle attire aussi un paquet de pollinisateurs et ses racines pivotantes améliorent même la structure du sol. Et voici la prêle. Cette plante existe depuis la préhistoire. On l'utilise en fongicide préventif contre l'oïdium, la rouille, la tavelure, la fonte des semis. Elle casse aussi l'ambiance chez les pucerons et les acariens. On pourrait aussi parler du pissenlit, de la tanésie, de la fougère. Nombreuses sont les plantes sauvages qui peuvent améliorer la qualité des plantes cultivées et maintenir l'équilibre des écosystèmes. Qui l'eût cru? Bah pas Gabriel Attal apparemment. Bravo la nature!